Y continuando con el unboxing de este paquete de AliExpress y traído por correos de Guatemala, voy a empezar a abrir este pequeño artículo que pedí por AliExpress por el precio de $3. Me costó este pequeño artículo. Me va a costar. A ver qué tiene. Para cámaras. Se coloca el teléfono, o ya sea una cámara o no sé cómo se dice. Acá podemos ver que está el tipo Pulpo. Y esto porque va así. Y ya. Y esto sería ya. Por WhatsApp.